Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu ala nabi. Kembali lagi bersama saya Syaputra Kembaren di channel kita ini. Nah, jadi pada kesempatan kali ini kita mau cukur atas saja, cukur bawah aja, nggak cukur atas tapi cukur bawah. Ini kayaknya juga udah mulai panjang ya. Tambah lagi kita mau massage gitu, massage kepala kita karena berat beban yang ada di kepala kita ini udah makin banyak ya. Jadi kita mau meringankannya dengan massage. Oke. Ini kita berada di Pangkas apa namanya Bang? Cukur Bang? Pangkas Kuala Deli. Kuala Deli. Ya. Oke, jadi Pangkas Kuala Deli. Ini kita lagi di Simpang Pemda guys. Nanti alamat lengkapnya aku buat di bawah. Pokoknya kalau kalian mau pijat-pijat nih di sini bisa juga. Cukur apalagi, kan? Yuk kita langsung. Bersama dengan Bang siapa Bang? Ari Tonang. Bang Ari Tonang. Oke, ini Bang Ari Tonang guys. Oke, jadi kita pakai baju Barca bukan karena fans Barca ya, tapi karena memang senang aja dengan modifnya. Apa ya, motifnya ya. Ini aja Bang, nggak usah pangkas Bang, tapi kayak cukur ini. Udah baru sama pijat-pijat kepala gitu Bang. Oke, udah mulai coba. Udah. Oke. Oke Bang. Oh, nggak usah pakai ini Bang. Gitu. Oh, gitu. Siap. Tapi kalau pas dicukur nanti dari atas ya Be ya. Samping-samping ya.
Ya. Gimana ya?